Lero tiye ntioneko za magazi. Anthu ambiri timaona ngati magazi ndi madzi ofira chabe, koma ayi. Magazi muli zinthu zambirimbiri zomwe zimagwira ntchito zosiyanasiyana. Tikatenga kadontho ka magazi ndikukayika pa makina okuwuzira zinthu kapena microscope, timaona kuti m'magazi muja muli tiziduswa ta mitundu yosiyana. Tamene magazi ofira kapena tiziduswa tofira. Tiziduswa tofira tintomwe timapangisa magazi aja kuti azioneka sona ofira. Chimodzimodzi mukamacha pa zovala zoyera ndi muyikepo ka t-shirt kofira. Zinthu zija madzi aja amasulukira ndikumaoneka ngati red. Amenewa ndi anyamata amene amanyamula mpweya kuchokera kumapapo kupitisa thupi lonse. Nchifukwa chizindikiro china chosonyeza kuti magazi akutha nthupi ndi phuma, chifukwa anyamata amene wonyamula mpweya amakhala kuchepera. Magazi oyera. Magazi oyera ali ngati asilikali. Amenewa amatithandiza kumenyana ndi matenda kapena tizilombo tosiyanasiyana tomwe timabwera mthupi mwathu. Monga mene lili asilikali azachitetezo, alipo ena amene amamenyera nkhondo yawo mu ndege, ena amamenyera nkhondo yawo pamadzi, ena amamenyera nkhondo yawo pa mtunda. Magazi amene waso aliso magulu osiyanasiyana. Ena amadya tizilombo pompopompo, ena amatulusa timankhwala tokupha tizilombo, ndipo ena ndi achikumbutso amakumbukira ndondomeko yophera tizilombo tikabwera mthupi. Amene watu amapanga zinthu zosangalatsa kwambiri, tabwera ndikuwuze nimene amagwirira ntchito. Thupi lathu likazizimusidwa ndi matenda kapena tizilombo tomwe ilo sitinaonanepo nato, likamenya nkhondo lija limakhala pasi ndonena kuti akuluakulu zachitika apazi sazachitikenso. Tiyeni tikhale ndi ndondomeko kuti amaliwongo amenewa akazabweranso tizaone mwachitira mwake. Ndi magazi oyera aja amapanga no gulu lina la magazi oyera omwewo lokumbukira. Ncholinga kuti amaliwongo ati zilombo amenewa akazabweranso thupili kapena kuti magazi aja azaone mwachitira mwake. Ndiye palinso tiziduswa ting'ono ta magazi tina tomwe timatithandiza kuti tikapweteka pamene pauchucha magazipo patsekeke kuti tisataye magazi ambiri. Kuchucha kwa magazi kuti silumachitika pa khungu pathu pokhapa. Mapayipo osiyanasiyana mthupi mwathu monsemu magazi amatha kumachucha pa zifukwa zosiyanasiyana. Anyamata amene amakhala ngati gulu kumaphoma mmene munja amene magazi munja akuchucha kuti tisataye magazi ambiri. Ndipo palino magazi amadzi aja amene amapangisa kuti magazi athu aziyenda ngati mtsinje. Kupanda amene mwezitunena kuti magazi athu ndi ngati mchenga. Magazi amadzi amenewa amagwira ntchito za mtengatenga ndi mtokoma. Amanyamula ziduswa za magazi ena amene tatchula aja, amanyamula zakudya. Ngakhale tikamwa mankhwala, magazi amadzi amenewa ndi amene amanyamula mankhwala tamwe aja kuwapitisa komwe akufunika. Ndikhulupirira lero mwadziwako zinthu ziwiri zitatu zokhuzana ndi magazi anu. Lero tiye timalize ndi mafunso atatu awa. Funso loyamba, kodi magazi amapangidwa patipati mthupi lathu? Lachiwiri, kodi nthenda ya malungo imakhuza kwambiri magazi ati? Lachitatu komanso lomaliza, nanga kachilombo ka HIV kamakhuza kwambiri magazi ati? Ikani mayankho anu pansipa ndipo musaiwala kupanga follow page ino komanso kwagayira nzanu ena kuti tiphunzire limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.